scary skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul and seal your doom tonight. Spooky, scary skeletons speak with such a screech. You'll shake and shudder in surprise when you hear these zombies shriek. I honestly don't even know where my camera is right now, so we're going to use the phone again because I couldn't find it earlier. Can't find it now. My room is a mess. I need to clean it tomorrow. My room is just so bad. It's so bad. Today I felt a lot better. It's like 11, maybe, or something like that, close to it. I felt super sick, but I felt better than yesterday. I didn't have a fever or chill, so I could do stuff. And I'm just so dead. My throat is raw. Took some NyQuil. Might need to take some more, because I don't think I took enough. Because I'm not feeling shit. And I'm really tired. And I'm totally not going to school tomorrow. I feel like fucking shit. So I'm going to email my professor tomorrow and say I'm sick as hell. So yeah. That's my life. I love you guys. I know these vlogs have literally been like a minute or less. A couple of these. And this is what happens when you get sick. Videos will be up soon, hopefully. Ha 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 ha